Malawi, camera. Yeah, guys, good evening. Mazulo abwino konse kumene muli. Takulandirani pa Malawi cameras, guys. Nkhani ili pano ndiya kuti tima anthu anali kukamba zambiri nkhani kukhuzana ndi kuti Boma mu miyezi 5 limene li budget imene latenga ndalama zake zikuona 67.3 billion Malawi kwacha. Komano iyayi mukuti mukudziwa kuti Boma limeneli lapanga spend ndalama zingati. Iyayi Boma limeneli lapanga ndithu lapanga spend over ndalama yokwana 500 billion. Sonzo kuti okay, that's half a trillion. That's half trillion. Anyway, guys, thank you so much. Pali nkulu uyu akolongosola kuzana zake timumvere kuti akuti bwanji. Imene 500 billion Malawi kwacha. The government has overspent by 500 billion Malawi kwacha. Iyo. Last time we were here, timakamba za allocation ya 67 billion imene Parliament inapanga approve kuya ku State House. Ndeti nabwera sinu kumati nazo tabale ndalama zachuluka 67 billion just enough. Mkozo panga divert kanga chepeke na kuti kapite ku zinthu zina ndi anthu mabwera panopo nkumayango. Hey, simuza kuti ndalama budget simuza kuti mayenda bwanji. Hey, ino ndi mbuli mituzano kuti titira maphuzo panopo. 67 billion ya chaka chose kuna yankula. This is what we are talking about. Much as would all say, would all agree kuti budget imene mapanga jema kaya chaka chose. Koma anthu amasewelesa ndalamazi because they know for sure that it's not their money. The money is for us Malawians, the taxpayers. Now, whichever way they spend it, whether they overspend, whether they do what, they don't care. As long as they spend, the money is still coming in. For them, no wahala. You get? So this is 500 billion now. Ndi anthu ena mumabwera pa ndomwana kuti hayi nde kuti the government is efficient nde kuti yagulia njala tinavutika nayo magula chimanga mankhwala makuti which means are you talking about kuti they used 500 billion Malawi kwacha ndikugulia chimanga chake chomwe tikugula over 100,000. Are you sure? Muzipata zake momwe mmene anthu akudandala kuti mlibe mankhwala. Are you sure? Miso yake imene just dilapidated all over. Ndio wina zinazotayi aisukuzwa kuti miso amanga which miso we all know what it's a China aid. It's written everywhere China. No one should not come here kumasa no die blah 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 500 billion imene yapita kuse. We know kuti miso imene mupanga no blagi it's a China aid. Now what have you done with this 500 billion Malawi kwacha leo? Now, as if that is not enough, dear Secretary General Samani Kubwera, I think mwina maganiza kuti apange divert attention ya anthu kuganiza kuti okay, now ku Parliament before tikulapunga zipani zosiyana siyana, therefore tikapanga divert attention kuti instead of saying kuti government has overspent by 500 billion tine kuti Parliament yapanga overspent. Which Parliament? Zimveka kuti now because umwe kulapunga siyana, therefore zimveka kuti blame yonso itipitisa ku Parliament ko nde kuti blame imeneyo aunonga ndi aphuka zipani zosiyana ndiye simuonekera ngamba kwambiri. Just accept kuti ndrama zedibwa ma ministers mu ndrama munapanga locate ma ministers mwazitafuna mwalisolamo munapemphaso zina nitolenga kuti muzigwisa ntchito kani ntchito za kuchipani kaza mtundu wanji. But this is unbecoming. This is really something uncalled for. We really can't be staying tolerating all this nonsense that is happening. This is not on. Drama is for the taxpayers. People are struggling here and kukwera kwa zinthu. Now kuti tikufufuzeni bunobuno musina zoti hayi the government yapanga overspend for this zakwera kwambiri mtengo. Is it only you amene mukuona kukwera kwa zinthu mukamapita kugula? Is it only government? If you are saying good it's a parliament that has overspent, is it only a parliament that sees expensiveness as into more than my taxpayers? Let's be serious, my guy. Let's be serious. I even know that 67 billion is jet money as I was saying how to madandala bombacha. Mukazi ononga zimezo in 5-6 months time, you still come back. Especially a period that kaga tsankuka. Hey, tuona nyekwe. Tuona shege. Mubweranso kumasa na utenga drama. Mukamuzigulia ama artist wazi kutanza nikape. Kan kumahongera ma politicians ena utazikala kumbaliana.
kankumagulira amachechenda kuti azikhala kumbali, but this is really uncalled for, and I think this has to stop forthwith. Dziko lathu ili, we have no any other country apart from this one. Let's love this one. Let's be patriotic enough. Let's be loving enough. Let's make sure that indeed we put forward our country and the interest of the citizens than my interest I fail. Thank you. Allegedly, MPs were bribed to pass the bill. MPs were obliged to pass the bill on the front home Ntchito. This is what I was talking about. In that budget, or in that allocation to the state house, in an allocation, imene ndiomvelela, imene ndiopanga consider umphawi wa Malawi. You don't even need to bribe my MPs if they should pass it. Why would you? Is this most of our MPs in that August House, one, that are greedy, and adira, they are corrupt. Because if you know for sure kuti ichi chimene tikupanga ifechi ndi chinthu cha nzeru, chimene tikupanga ifechi ndi chinthu chimene chikukomera Malawi, ndi chinthu chimene chikuseva my interests are Malawi, why would you allow to be bribed to pass that bill? Malawians, my MP yakwanu kuotu mwaona 5-6 months to elections. Do something. The ball is in your court. Do something. Whoever MP amene akuonesa kuti uyu ngwajira, uyu akutumikira zake za mimba mwake, vote them out. Vote them out. Ndiye palipo sena amene mukuyankhula papa, simuza kuti budget yo achani, simuza kuti budget yo ndiye chaka chonse blah blah blah. Who doesn't know? We know that. Koma history matuuza kuti izizi zimachitika ndithu. For your information, 67 billion imene aipanga allocate. Mumvaso kuti in 6 months yata akabaza abanga review muzamvaso kuti ayi tufunaso ndalama zita dipangeso allocate ku state house. Who doesn't know this? Especially this year, this election year, zimachitika ndithu, because even the government knows kuti it's 50-50. They might win, they might lose. So they will try whatever way, whatever technique, whatever tactic they may use kuti aonise kuti apa kulako ndalama, because zakusogolozo sisi kuziwika. You get. Then mukamaya nkula pa kumana kuti ayi ife ndi mbuzi, blah blah, ife siti kuziwa chani budget, ndalama imene ndiyacha kachonse. We know that. Koma history tells us kuti izi zimachitika, especially mu chaka ngati chino anthu ambiri amayigwirisa ntchito njira zizonsezo. Ndife tikumana nazo kuti anthu ali ndi njala ziko lino, muzipatala mankhwala mulibe, ndi munjira zina zosiyana-siyana. Why can't we allocate those huge sums of money to the developments zimene zikhoza kuthandiza Malawi? Koma basi muzipitise ku state house iko kuti ayi azikatichira malo kumeko, wina azikazitafuna ndi banja lake, kanda nake kandi zikulu zake Malawi. This is not on. Ndene ndikuti vote ndi pa 16 September. Ngati muona kuti MP yakwanu kupanga zokomera inu, avoteleni. Koma ngati muona kuti MP anu ndo osokoneza opanga zawo, vote them out. We have the power. There is power in our vote. There is power in voting. Otherwise, this will not help us at all. Yalla, bye. Malawi, camera.